Nyén ngulung jebakan né? Sing jebakan to taluh. Bener cang kéné. Di tiang ngigel duuran apa betenan iki? Nah, duuran tadi. Tadi. Ayo nggih. Punapi gatra? Nah, asal sing masaut nimpuk batu dah. Ci wak ngigel joh, ci nagih nimpuk batu, ci. Nggih, Bang, né. Kangra nak itu Swastiastu apa adané, ci, ya? Ayo nggih, wawanin titiang, Om Swastiastu. Kan banyak semangat. Aing. Ada sing. Ondén nyak semangat to. Mang ikan. Tuh, né mara di muka kan to. Ondén di belakang. Oh, gitu. Ah, pang ajak onyang. Jumunin. Jumunin. Om Swastiastu. Tuh, mara santep ada. Cai, naé ci bisa nutur kan. Yang kencang né. Oh. Ci kan ba Swastiastu. Ya. Jani cang lén. Ya kan? Cang bahasa Indonesia nah. Oh, bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia. Artinya pang genep. Ci bahasa Bali, cang bahasa Indonesia né. Oh, gitu. Ah, nah, cang salam nasional né. Nah. Ya, para hadirin, sekaligus. Sekaligus kéngkén. Sekaligus? Pada hadirin sekalian gitu naik. Sekaligus tadi orang. Ija ada unduk kéto lo melengah. Men? Sekalian, takon ci konyang ija pada hadirin sekaligus. Sekalian nih. Ya, para hadirin sekalian, bapak dua, ibu dua. Bin lemah boyok. Kéngkén maksud sini. Bapak-bapak, ibu-ibu, kéto artinya bapak dua, ibu dua, ci lemah sing ngerti san, ci. Ija ada unduk kéto. Ada unduk kéto. Kéngkén. Men cara ci SMS cang orang cang, éngal-éngal ke rumah cangé. Éngal dua kayak ci apa artinya kan éngal-éngal. Jani patuh kéto. Jani wak ngomong tuh naik kéto lo melengah. Udah kan tadi kéto. Benyah ban ci. Iya, Bin. Aing cang tes mic dan. Tes mic kok bener, mic tes sih. Nanya nawang. Oh, tapi ini kuang luung nih jalan cangé. Kuang luung kan? Yang cara jumah cangé lén. Cara jumah. Kadang balé-baléan, bo. Oh, jani balé-baléané di Bucu, Banjar Bucu. Kanti Banjar Bucuné ben besikan medingan. Kéngkén carané? Ada ihu. No, oh, ihu. Apa ihu? Gema. Oh, gema duren-duren itu. Bergema ya. Nah, oh, nawang, bisa ci gema. Bisa. Oh, nah, tuh, gema, aduh, nah. Jadi cang orta nah, engké carané pang penontonné dua kali lipatné pang teka ya, nah, jumah. Jadi dini jen ci ihu. Oh, ci ihu. Oh. Ah, gampang. Sing malu saya nyawa gaya dulu. Tes. Ini kan cangé. Tes, tes. Oh. Itu naik. Ulang, ulang. Ya. Tes. Tes, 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 tes. Nah. Mundur deh. Ayo nggih, ida dané sareng sami. Mi, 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 mi. Sané dahat wangiang titiang. Tiang, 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 tiang. Ibu-ibu sané minum téh botol. Tol, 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 tol. Lan bapak-bapak sané makta kompék. Cek, cek. Hidup. Adi siap. Kéngkén né. Kéngkén cang. Begitu raja bukit lengan bata kena bungut cai. Bener kompék. Wah. Bungut cindaya saja ci dua kuat ci diho cang bisa ngomong gitu. Nah. Halo nih. Ci diho. Nah. Ayo nggih sareng sami. Mi, mi, mi. Tadi sangat ruguang di tiang. Tiang, tiang, tiang. Ibu-ibu sané minum téh botol. Dol, dol, dol. Bapak-bapak sané makta kompék. Kompék, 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 wah. Kompék. Dija ada yang itu. Begitu orang cang lengan bata masih kena bungut cangé. Belum boyo gitu. Nyingkat kata aja. Gini, gini. Bisa, apa? Dia ci macam-macam dini. Engkén. Gumi serem. Gumi serem, engkén. Tawang ci. Engkén. Gumi Tapan gé ngidang. Nah, engkén tuh. Don biu sing makah pok ci. Oh. Oh, iya. Oh, ne, oh. Ini perbaharuan nih 2016. Di Badung sing ada dong itu. Sing ada. Ték biu sing makah. Ték biu mentik dhuwur beton nih. Udah macam-macam sih. Engkén. Gumi Tapan, gumi Panewanen. Engkén. Nah, aku ngeliat. Hah? Liak apa gong terus ingat saya itu. Ah, mungkin nak tahu nak mula orang ada ini liak terus, liak apa gong, liak apa gong terus itu gini aja. Ci sing jenak agung peliak ci ngawak. Zaman jani suburuan. Engkén. Tak stres. Apa? Gaé sing lah. Hah? Sing lah gaé? Aing pengangguran. Adah, né san generasi muda né hancur san ci. Yén suba ci kan tamat masuk jani né. Bah. Ah, harus ngelah gaé. Makanya cang idih gaé deh ya ci. Cang ngelah gaé. Gaé apa? Tapi gaén cangé gaé gaya serabutan gaén cangé. Apa tuh? Nyak ci. Nyak. Nyak. Apa nyak? Seken. Ah. Kéné supir. Jadi supir? Cang nyak. Nyak. Nyopir kan kurang bisa. Ah, nah. Tuh masalahné. Mengingin. Jani kéné. Nyupir. Muruk nyupir. Oh, muruk nyupir jani. Muruk nyupir. Nah. Oh, gitu. Malu né, Dik. Cang takut kena nelot. Aing. Hah? Bo makan korban sih. Ci bo korbané. Wih, jani muruk nyupir. Apik san makarpet jani pergi dah. Makané cang pang maan makarpetan nyem batis cang. Ampuran gedé, Pak, gigitan gedé. Simpatan kan di. Karpetné sibak-sibak no. Ini mabuk dah nih karpetné. Adi mabuk. Wek, wek terus. Ah, ci. Ada gitu. Ai. Melajah nyupir. Oh. Ah, ci nyupir jani melajah. Cang muruk ya, ci nyupir. Nah. Nah, dini laku nah. Jelék san cang oleh jadi itu. Ah. Oh. Nah. Nyupir. Muruk nyupir. Ya. Macelep nah buka pintu mobil, anggap nih ada mobil. Oh, anggap kan ya mobil. Ah, buka. Ah, ya. Ais. Ya, ya. Tutup ya nih. Ah. Cina boleh nutup pang tawang aja. Plak. Adi magablak. Bener angkutan pedesaan bemo. Kan sopir bemo nih. Ih, buki sopir apa dah kayak ji? Aduh, nak pang kerenan dek nuluwung apa mobil. Ih, nagih. Sopir bemo, oh, sopir kapal tadi. Ini kapal sing sopir padane. Ada. Nah. Sopir bemo. Oh, gablak. Nah, kanggo. Gua mau gablak. Blak. Ah, nah. Jadi langkah kedua ya kan nih. Lupang mobilnya lu. Dewan mobilnya. Ini munyiné tas nawang. Munyiné. Hah? Angkutan pedesaan. Angkutan pedesaan. Ngeng, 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 ngeng. Adi ngeng. Desa. Men kota? Gem, gem, gem. Lén harus ada. Desa, ngeng. Kota, bom. Ah. Oh, gitu. Ah. Nah, jadi desa nih. Desa, desa. Angkutan pedesaan. Pedesaan. Oh, nah. Ngeng, ngeng. Ngeng. Ya, ya, ya. Ngeng. Ah. Ngeng. Ya, terus. Adi nyak majalan ngeng nih. Nah. Saya nyak majalan. Ah. Asukin giginé malu lengeh. Cia. Oh. Ya, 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 ya. Panganang iban sini ngigel, Ci. Oh, cenik, koné cenik. Terus pang nganti mati. Engkén carané pang idup, dék biu to sing wakah. Ah, banyak uluk-ulukin bikul kéné. Nah, nah. Éké sakit lama aja né pesu né. Jemak mikinang ngorta sanggra Ida dané dini malu. Ih, ini lengeh né. Ih, apa masalahnya tuh? Ih. Sebong kados kan mau iki sing nang ngaput, Ci. Engkén né. Baci ngaput. Oh, ngidang, ngidang. Siwa, wit, yé. Yén bo yang ngidang to nak celepin bin di melengeh né. Né, pan, cini lo melengeh. Wéh, ini panitia Tabanan ngaé acara anak pepasi sediaan karpet. Ini melengeh lék-lék masandal mai. Mara cang ningalin bojongané masandal. Ci ngelek-ngelek angati kan ci sing ada sing nak ngigel nganggo sandal. Mak sandal ciné. Mak sandal. Si ngigel masandal. Yo. Coba sandal luwung keluar. Ci sandal mudah dah deh. Wéh, coba sandal jangan di belakang. Wah. Jangan di belakang. Ah. Buki di belakang. Iya, balik. Sing di belakang ditu, di belakang, jang. Ada sakitnya, ci sing lah timpalnya, ah. Ai, tak sing akuin, Bu. Ci kas-kas, kes-kes, ci sanggra, nah, dah kéto. Dah kéto. Yé. Dah kéto. Yé. Lu mau kalu né. Cernak bengkung, ci né. Ah. liman limané nah. Beneh liman ciné. Alah, mun liman cang ngocang ngeges, mara ja ci uyut. Liman-liman cang udah ci uyut. Dah ci macam-macam dini. Engkén? Dék biu sing makah. Wih, Dék biu menték di beton, ah. Pang lawang ci gumi serem dini. Mai nak, ah, majuin menék. Oh, sing tak kena ya. Ah, kadén ci cang belap. Ah, sanggra nak Ida Dané malu dini. Ah. Ih, lumayan. Iya. Bener. Ih, bapak kan nelék, Pak. Keles matanya tekan. Nak biasa angin nepukin tiang, nak tiang jelema masih, Pak. Ya, tawang ci bapak ini berpikir ada jelema jelék kéné gitu. Ih, jelék-jelék kéné siapa nak polisi engkén ci? Ci panak polisi? Ya. Ah. Aing sing kena. Ci panak polisi? Ah? Polisi. Polisi engkén, ah? Sing ada unduk kéné panak polisiné bodoh san kéné. Dadi tes. Tes nih. Nyén panak polisi? Cang? Nih. Ci panak polisi? Hah? Percaya cang, ah. Ih? Dadi tes, boleh dadi tes. Oh, gitu. Ah. Cang bisa dites. Amah. Ah, das kena nas ciné. Aing nak betepuk cang. Matan batis cang nak ngotin masih. Oh, gitu. Kadang cang matan batis ciné buta. Pasti barongé sandung ngingsak nang, nang, ning, nang, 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 deplak. Ah, sing kéto. Busan nak barong amah taluh ditu, Pang. Adi ya? Suka ya lo. Kumpulan to amah, ha? Kéné. Apa? Tes. Apa dék tes? Panak polisi ngéné. Ah, yén polisi kéné. Ah. Baris berbaris. Baris berbaris, ya? Bisa aja baris berbaris. Ih, cenik to. Oh, nah, nah, cang dadi pemimpin. Ais. Pemimpin. Pemimpin? Iya, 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 Bang, Bang, Bang. Ah, anak pemimpin. Oké, Dik. Oké. Hah? Ah, lamun nak baris berbaris, ah, sing dadi uyut. Sing dadi uyut. Oh, gampang. Oké. Ah, siap gerak. Siap gerak, sing dadi uyut. Siap, nak ci sing dadi uyut. Sing ki. Nah, cang matakon ki, ci. Bener, ding, cai. Ya, ya. Siap, gerak. Rencang kanan, gerak. Ih. Hah? Ci. Ngéné. Ci uyut kan ngorin ci sing dadi, ci bergerak biin. Ci jelema. Ah, buki cang tumpel né, Cak, ya. Buki ke cang kanan koné. Engkén komandoné kan gitu, dak cang nurutin kan. Lu cang kanan sing dadi. Huh? Main cang dadi. Cang sing kena tumpel. Ah, rencang kanan. Nah. Ci, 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 kena tumpel. Hah? Perhatian, cang, cang pemimpin ya. Perhatian. Siap, gerak. Siap, gerak. Ya. Apa ya, Ci? Sini mau munyi. Langsung deh, biur aja nyen. Woi. Perhatian, siap, gerak. Siap, gerak. Oh, milu. Lukin sang Siap, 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 gerak. Makaon jero pamali, sampunang ngrebeda. Kadi unjung nang matuk engkén. Kadi matan pragina tolih, batis praginané tolih. Dot duel. Net, net. Surut ya jero mangku. Bénjang selang jéngot anggon tiang ngigel nggih. Bah, tulung tung tung degdut. Nggih. Adi bengong jauhnya. Jelema né sing séléng. Om Swastiastu, ida dané sareng sami. Jero mangku Islam. Om Swastiastu, jero sami. Om Swastiastu, ida dané sareng sami. Ai nggih, nak mangkin Calonarang banyak tenget. Liak-liak yang berada di Senggol Tabanan. Liak-liak yang ada di Senggol Tabanan dan di Taman Kota. Mohon perhatian. Barang siapa, oh, benar. Barang siapa yang tidak mau Om Swastiastu, ntar pulang angkuk-angkuk. Suruh jero mangku. Bénjang selang jénggot ini. Pang bani undang-undang. Jero, nggih. Jero. Adi ada pos kamling ini, nih. Napi niki? Ah, nggih. Nggih, nggih, sareng sami. Sampunang ida dané sareng sami, éran nggih. Titiang anak pelawak baru, baru terkenal. Adan tiang I Bunter. Adan titiang I Bunter. Umah tiang di Keramitan yang ngalih umah titiang, ah. Di jana nika jeroan I Kapuk Bunter, gitu, nggih. Nak di Keramitan liu ada I Kapuk, ada I Berak, ada I Pekes. Ané Bunter tiang pun sambat. Nggih. Kayak nggih. Kadi di duri pecalang. Ningin keluhan sani. Adi ada telu buta, adi ada telu belah. Aduh, kéné tumén ngigel di taman kota. Nak taman kota pidan misi patung jani di sing di. Mungkin, nah, anan gé nu kotak lagi. Aduh. Zaman jani makanya titiang nak kéweh-kéweh ngalih gaé. Oh, tamat SMA sing ngugu, tunangan sing lah ada nih jomblo. Mungkin kayak baju barak deh. Hai cewek. Konén kerauhan minyak bau medai, Ida Batara mara kerauhan. Oh, ngalih gaé kéweh. Dugas niki titiang ampun dadi cleaning service man. Cuci-cuci mobil, cuci-cuci motor man titiang to. Ngalih-ngalih bungan jepun man. Jani ba mudah bungan jepun sing anu nang ngangguang. Merantau titiang ke Jawa. Di Jawa setelah tukad tiang ngalih darah nasi to. Tunan cepok. Dekat titiang di Jawa nak tiang nak bedik-bedik bisa bahasa Indonesia. Bedik-bedik bisa bahasa Indonesia. Dekat titiang di Jawa, angkon dadi pembantu rumah tangga ya bos. Ada nawang Jawa. Kurené Islam, muani Islam né luh Kristen, tapi onyo bahasa Indonesia gitu. Buat yang man megaé itu satu minggu lah. Kira-kira, gulem-gulem ujan, kéné itu, apa adané? Bayu cuaca, cuaca. Ujan-ujan, ngomong bos tiang né muani, "Ter, Ter, Pak Bunter. Ntar kalau saya sudah pulang kerja, kalau saya berangkat kerja, kalau hujan turun, itu rok ibu, bajunya ibu dinaikkan, burungnya dimasukkan." "Siap, Bos." Hujan grebek. Jeder. Jeder. Sepanan di tiang belaib. Kal penekan rok kuren bos tiangé. Kal penekan bajun kuren bos tiangé. Kal celepan kedis tiangé. Langsung magendingan Syahrini uning, adané. Gendingan Syahrini ané baru, maju mundur, maju mundur, ancit, ancit. Suruh jero mangku, bénjang selang jéngot. Ada napang taén, minta lu dini, mani minta buduh orangé. Ané tukang ugal misi setengah jerujuk. Jani pang sing padidi, nah dini tiang nongosin alas. Mani adrék gek nah. 6 kali 10. Kajang di badé. Apa nih? 50 apa? Nyén. Hah? Hah? Nyén 8 agung. Wayah Ibu Gung. Maju biang sayu. Aduh. Oh. Tiang sebenarnya mangkin nggih, terus terang niki tiang nak menyelangkan waktu apa bin acara Pesta Kesenian Bali, Pesta Kesenian Bali di Tabanan, tepuk tangan untuk Tabanan nggih. Oh. Yén sing iraga nyén kang ajuman gumi di Tabanan. Sero jani, napi nama PKB tahun 2016 yang berjudul Karang Awak kuné adané, mencintai tanah kelahiran sendiri sih kata Pak Tukang Kendang. Senyum dik, Bro. Foto pang ada jang di wadah. Siapa nyén ngongkon ngajuman gumi raga di Tabanan to? Makanya jani nak makejang kéweh raga idup. Né jani cara jani penabuh suba pemuda-pemuda to semangat, tepuk tangan untuk penabuh. 2017 niki sampun mewakili PKB Provinsi Tabanan kong kebian nggih. Tepuk tangan nih, support nih, tiang tanggung jawab nih. Tiang akan ngajak ke PKB. Duduk betul aku ah. Nah, muruk lu selegana. Nih tukang kajar kingkin nih cén ngedig. Jangan salah seling ngedig ci jadua. Eh, tukang gogal ganteng-ganteng dong. Tukang gong pelih wayah, eh. Tukang gong acara di TV-TV ya KS to apa pidan to ada anu? Tet, tet, terereret. Cara jin koya-koya muni dawan cadik nih. Ngancan kéwehné alih gaé, ngancan kéwehné raga idup di gumi né. Yén nak onyang perusahaan gaé to. Yén prinsip tiang idup lén. Yén perusahaan memang ngedénan ngidang, bangkrut ngidang. Yén tiang kuren lebih kang alih patpat minimal alih kurenan. Napi mawinan titiang patpat alih kurenan, yén tiang pola panak, dak mungkin panak tiang nyenek-nyenek pasti ngedé-ngedéang. Oh. Makanya prinsip hidup tiang, sinta landep ukir kulantir. Dija di nginep ditu kenyir. Oh. Makanya titiang ulu-ulu jumah titiang orahan penjahat. Penjahat kelamin. Jani ngujang jadi ini gue-gue ngelah jadi nyamul lo. Ini jadi ada iragoné jadi adu di alasé. Oh, nyaga alas, kéweh nyaga alas lo. Bang Yinawang ya bojok lah pecuret-curet lo. Lo. Wéh! Nyantar lagu sama-sama bunga jabal silawang lan siram nu, coba sih kita boy gimana? Yén ngomong ada ngadeng, nah. Ulang. Engkén mah. Pesu. Wéh, nyén to gelar galuh sebak-sebak itu dicoba yén anu iya. Ading nak malu nak beli ngoyong ditu, ading malu yang kepesu jani. Sing ya ading-ading gitu lu. Men engkén lah. Nah, do nak bahasa ading-ading. Engkén. Ini yang Wayan bongol lah nyang-nyangan. Iya. Alih pesu lo. Nyén yang pesu. Oh. Men dija kal pesuan yang beli. Dija nih kepesuan Ratu Prana jenggot tebel. Men kena beli dija kepesuan ya. Bukan pemisik beli lo. Engkén. Di tengah kalang kok di pesuan. Di tengah kalang? Oh. Gitu. Oh. Jani gelah kapesu. Engal, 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 lautan, lautan. Pejalan neng, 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 megamparan. Soleh. Engal lo, engal lo, engal lo, engal lo, engal lo. Ah, bangkitnya, bangkitnya saja lo. Ah. Engkén, Bu, santai nggih. Ih. Engkén. Engkén. Mé ngigal nggih, Bin. Mé ngigal. Ah. Iya. Pang banyak luung. Engkén. Ini kan nak lo. Ah? Jani. Engkén, eh. Engkén nepuk yang mara pesu jegég, jegég, jegég ya. Jegég. Jegég. Yén narahan titiang di alas, ah. Iya, di alas. Nak di alas jani nih. Di alas gitu. Koné kan taman kota ceritaan di alas. Ah, yang di alas alihan yang caranya. Sekadi biang gelih. Apa dong? Ratun samar, eh. Iya, ngawag. Iya, Ratu Samar. Oh. Iya, ngawag. Ratu Samar, engkén nih. Jangan lihat-lihat kayak gitu. Samar ya. Eh, Pak. Mara apa pesu dini, eh? Terus kejut-kejut aja. Ya, kejut-kejut. Nih. Lu ini ada GR adané. Engkén? Nah, ya sarap. Ada sarap? Kejut-kejut gitu. Oh, ih, beli sarap. Ih, ternyata. Ih, tarik mah. Nah, saya leleng, leleng, leleng. Engkén, kan moto ya. Iya, ulang lagi sekali ya. Foto bapak ada jang di badé mana? Ada di badé ya? Men kan mati mungkin. Hah? Kan gak mati mungkin. Yé, nya orang mati ngawag. Oh, bung mati. Wow. Ngigal, bin ngigal. Yé. Yé, lanjut, Mang. Nah, Bang. Mana? Eh, belek. Cek belek. Itu. Taluh, taluh, tu taluh. Hah? Taluh. Apa ngawag ih? Nak beli san, taluh beli belah besik. Yé? Kita? Oh. Eh, ngawag, besik ijo. Nu di tengah. Cek. Idih. Eh? Ah, ih, jorok gini. Sing jorok nyi nak, nak konan jeneng kan tanjen. Nyen nyak nyen. Cantik. Nah, matur. Engkén? Matur nyi. Apa tuh rancang? Bungutnya. Eh, bungut ijo terang. Ngomong gitu maksudnya. Oh, gitu, biar pepatah ngorahan. Engkén? Tak kenal maka tak sayang. Ah, gitu. Oh, ini ngorahan dibandingnya. Eh, aduh. Kengken. Engkén? Sip. Engkén? Sip. Kene, kene. Nah, nak mula kita agak anuan nih, guys. Ai, semeton titiang ring Tabanan nggih. Punapi gatrané? Nggih, sedurung titiang lantur nggih. Ijinan dulu titiang ngucarang pangastungkara panganjali umat nggih. Panganjali umat. Om Swastiastu. Ah, bo tawang yang nih ciri khas nih. Engkén? Engkén? Nih anak-anak bo makan. Bo. Bo. Nih bapak-bapak ané dini oné. Ah. Ané nénén bo setengah-setengah. Ah. Ah, macerian bo nih, yang nih cenik-cenik lagi nubuh. Ya cenik-cenik di malu. Ah. Yang bapak-bapak di duri. Ah. Di duri ben ada. Apa? ABG ya. Apa ABG? Tuh bo nih bajang-bajang cara jani tuh. Ujan di duri jang. Ngajak bebalik jadi yang ada cewek. Engkén? Ah, ada cewek. Ah. Nyak lucu nyak sing bondres. Ah. Nih cewek di malu. Eh, cewek di malu. Ah. Sing lucu bondres gede di mana? Engkén? Ih. Ih. Ah, uyangnya, uyangnya, uyangnya. Yang ABG nih. Yang ABG nih. Au. Yang sing nak dini ya. Dija. Ini pang sing kena. Nyén? Bukan murim. Eh, ulang yang ABG nih. Ini nak mani nih. Ah. ABG di duri. Ah. Eh, apa dah nak mani di duri, ABG di malu. Engkén, engkén san? Bondres. Ah. Lucu sing. Ah. Engkén? Gede mani. Ah, kengken? Ih. Ih. Adi kéto né gede. Men pang kentuk kan anu Wayan Bongol. Eh, ngawag. Bang tawang dulu tawangi. Engkén? Kadén nying nampuan. Engkén? Malayu bareng gede. Engkén? Nyingsak. Ih. Ih. Yang sebab Cibang kita aja nomor satu. Biarin dulu dia kenalan nih. Kenalan, nah. Nah, nggih. Ih, tak kenal maka tak sayang, nggih. Ah, bener. Pesengan titiang, wastan titiang, titiang Anak Agung Istri Laudia Cynthia Bella Syahrini, Smilikiti Radarani Ratu Joda. Engkén? Nyén, nyén arani? Engkén? Nyén arani? Eh, pirang nak malu, mok gek ngomong, eh, jangan gitu tau. Nggih. Ya, ulang nah. Adanya, ada ulang, ulang, ulang. Au. Adan yangé, nggih, Anak Agung Istri Laudia Cynthia Bella, Syahrini Syakira Angelina Tresia Ratu Joda, Magdalena Oceana Narayana Tresia Ogdalena Van Virsing Bundela. Bisa juga disebut alias I Wayan Sukandro S.Pd. Nggih, nyén? Menyi. Engkén? Di zaman nyadan gitu. Engkén? Adan nyin asli adan Nyi Wayan Sukandro S.Pd. Awak, woi, Sukandro. Kenapa? Ayo, ayo. ngibing riki. Ya, sini. Eh, ngawag, eh, gak bencong. Kéné. Hah? Eh, yang Gék Rémpong, cin. Yang Madé Cantel. Oh, Madé Cantel, nggih. Suksma, nggih. Nggih. Sané makayunan ngibing lagi sira, nggih. Ya, mriki, mriki. Sini, Nak, sini. Sini. Ayo. Sini. Gimana? Nih, nih, tukang ngibing, nih. Nih, ayo ngibing, ngibing. Ayo ngibing. Ayo ngibing, ngibing. Ini, nah. Ini. Ini. Nah, kita apa? Sini. Ayo ngibing, ayo ngibing, ngibing. Ayé! Eh! Eh, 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 eh. Eh, tinggal. Nah, ayo sira lagi mau ngibing ya. Sira. Iki, Gus. Sira mau ngibing lagi. Eh, sini nah. Mana, mana? Riki, riki, riki. Main, oh. Eh. Yé, adi negak, ya. Eh. Nah, kamu amun dong, ya. Mana, Geng? Tepuknya, tepuknya sana. Engkén. Ada ngibing pertama. Ah. Eh, dia ngibing pertama. Dua gigal, dua. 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 Cara layangan megat. Ngawag. Nah, jadi gini, Gék. Engkén. Nah, jadi raga ini nongosin madan. Dini di alas langit peteng sih gitu. Ah. Tuh. Nongosin apa nih, isin alas, ada nih di peburon, ada nih kéné raga, ada ngerawat ini lo. Oh, gitu. Oh, nah, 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 yang, yang, yang. Nih, ada kuluk perkaung nyén teko nih. Encén. Ada kuluk aung-aung dong. Cén kuluk. Kuluk, kuluk. Cén kuluk. Beo, tinggalnya.